Mālō e lelei, pea mālō ʻetau toe maʻu ʻa e ʻaho fakakoloa ko eni. ʻOku tau talanoa he ʻaho ni, ʻoku tau fiefia ke tau talanoa ki he anga ʻetau pukepuke, mo e anga ʻetau akoʻi ʻa e lea fakatonga ki heʻetau fānau, ki heʻetau longaʻi fānau tupu ʻi Nuʻusila ni. Pea ʻo ʻaho ni te mau talanoa ai ki he anga ʻa e ngoue ʻa Sese ʻi he fonua ni. Ka kimuʻa ai te u ʻuluaki kole kia Sese, pea pehē ki he fānau ke nau hanga fakafeʻiloaki atu kinautolu. Mālō ʻaupito, Sese. Mālō ʻaupito, ʻIveti, ʻoku ou fiefia ʻaupito he faingamālie pehē, tā ko hoku hingoa ko Sese Tuʻitupoukutu mei Veitongo. Pea ko ia ʻe fiefia he maʻu faingamālie ko eni, ko ia ko hoku taʻu motuʻa, ko hoku taʻu 77 eni. Fāʻeleʻi au ʻi he ʻaho 29 ʻo ʻEpeleli, 1948. Pea ko ia ʻe fakafetaʻi, fakamālō ʻIveti he ʻomai au ke u talanoa atu fekauʻaki pea mo e anga e ngoue ʻi Nuʻusila ni. Alexa, would you like to introduce yourself? Mālō e lelei, ko hoku hingoa ko Verletta Sulupe. Poasi Tuʻitupoukutu. Hoku hingoa ko Sitimi. Mālō ʻaupito Sese, mālō ʻaupito fānau. Sese, ko e faingamālie eni ke ke talatalanoa mai fekauʻaki pea mo e ngoue, fekauʻaki mo hoʻo tō ʻa e pulopula, ko e naʻa ke haʻu mo e pulopula. Pea ko e anga ko ē hoʻo tauhi e pulopula, mo e anga ko ē hoʻo tō hoʻo ngoue. Pea mo hoʻo ʻave ko ē fānau ʻo akoʻi ko ē nautolu ko ē ki he tō ngoue. Sai, mālō ʻaupito ʻIveti, faingamālie ko eni, ko e anga eni e ngoue kuo pau ke u ʻalu ʻo fakasiosio ha kiʻi konga kelekele, ʻoku taau mo feʻunga ki he tō ai e meʻa, pea ʻoku faʻa ngāueʻaki pē ʻa e tuinga papai, koeʻuhi ko e toutuʻu ʻa e siasi ʻoku mau ngāue fakataha ai, ko e siʻi kakai ʻoku nau tokolahi ʻaupito, pea ʻoku ui ia ko e toutuʻu. Pea ʻoku mau kiʻi afe mai ki he ʻufi, he ʻoku faingamālie e ʻufi kuo moʻui ʻi Nuʻusila ni. Ko e taha ia e fakakoloa ʻIveti ʻa e moʻui e ʻufi, pea ʻoku mau sio ʻoku tokolahi ange ʻa e siʻi kakai he kau toutuʻu, ʻoku nau afe ʻo tō ʻa e ʻufi, pea ko e fakakoloa ia kuo moʻui e ʻufi, pea ko e meʻakai ia ʻoku tau ngāueʻaki ʻi Tonga, ʻa e meʻa ko e ʻufi kape pea mo e hā fua e ngoue kehekehe. Ka ʻi heʻemau sio ko ē kuo moʻui e ʻufi, ko ia naʻa mau fakakaukau ke afe ai ʻo tō e ʻufi, ʻe faingofua ʻaupito ia. Pea ko e anga ia ʻemau fakasiosio ha konga kelekele, ʻa ia ko e tuinga papai pē naʻe faingamālie ʻIveti ʻo mau kau ai he toutuʻu, ko ia ʻa e Siasi Uēsiliana, pea ko ia ʻe fakakoloa ʻe he maʻu e faingamālie ko ia he ʻaho ko eni. Ko ia. Mou lea fakataha, huo manunua. Huo manunua. Toe ʻai, huo manunua. Huo manunua. Sai, ko e huo manunua, ko e fuofua huo ia ʻa e meʻa ko eni maʻala ʻufi. Ko e maʻala ʻufi ko hono taimi pe ko hono huo ai, ʻo huoʻi kātoa ke ʻosi ʻosingamālie konga maʻala, ko e huo ia ʻoku ui ko e huo manunua. Ko e foʻi lea fakatonga ia ʻoku mou lea fakataha, huo manunua. Huo manunua. Ko ia, maʻu ai pē ʻuhinga ia e huo manunua, ko hono huo ke maʻalaʻala, ʻa huo, ko e ʻuluaki huo ia ʻa e ʻufi. Pea ko e ʻufi naʻe maʻu mei fē, he ʻoku ou ʻilo ʻoku ʻikai ke faʻa tupu e ʻufi ʻi Nuʻusila ni. Kiʻi momoko foki ʻa Nuʻusila ni. Pea ʻoku maʻu ai mai leva fanga kiʻi hita he ke fakamāfanaʻi, ke fiemaʻu pē ʻa e moʻui ʻa e kiʻi foʻi pulopula ke māfana. Pea ko ʻene māfana ko ia, pea ʻe hao leva kiʻi foʻi ʻufi ko ia, ʻo hoko ia ko e pulopula lelei ki heʻemau teu tō taʻu ʻoku fai. ʻOku pehē kiʻi fakamatala nounou ki he pulopula. Ko au pē ia ʻoku ou hanga feingaʻi ke ʻai kiʻi hita ke fakamāfanaʻi maʻu pē, he ʻoku tatau pē ʻa e ʻufi mo e sino tangata. Fiemaʻu ke maʻu ha māfana lelei, koeʻuhi ke ne hanga ʻo pukepuke tolonga e kiʻi foʻi ʻufi. Ko ia. Papa, ʻoku fēfē ʻa e tauhi ʻa e maʻala? ʻIo, mālō ʻaupito Loleta. Ko e meʻa mahuʻinga e maʻala ia ke tauhi, ke huo. Pea ko hono fuofua huo e meʻa ko e maʻala, kuo pau ia ke huo manunua. Ko e ʻuluaki huo ia e meʻa ko e maʻala. Kuo pau ke huo manunua, pea ko ʻete ʻalu atu mo ʻete huo lafalafa, ʻe pū māmālie ʻaupito ke ʻosi e konga maʻala, ko ʻeku ui ia ko e huo manunua. Mahalo ko ia pē Loleta, ʻa e anga e fakakaukau ki ai, ke tauhi pē ke maʻalaʻala, ka ʻoku ʻikai ko ia pē ʻuluaki huo pē, kae tautauhi pehē ai pē ʻo aʻu ki heʻene ʻosi, ki he taimi ʻoku hāvesi mai ai ʻa e maʻala. Mālō ʻaupito. Okay, so it's really important Tongan language, eh, for us to learn it so that, well, you've told us that it's important to you to communicate with your family. What are some of the other ways that you speak Tongan, or you learn Tongan, or you hear Tongan out there? We go to Sunday school, and there at Sunday school we learn different Tongan songs, Tongan hymns, and Tongan Bible verses. How about you, Sitimi? Do you have anywhere else that you hear Tongan or speak Tongan? At school. At school? My friends. Do you speak Tongan sometimes? Yeah. Ah, very good. Nice. And how about you, Poasi? Reading my Bible verse, my Bible himi. Yeah. It's Kae fakafetaʻi ʻoku kei faingofua ke feohi mo Sīsū ʻi heni. Neongo ʻa ʻene ʻafio ʻi ʻolunga, ko e pule ʻa e fuʻu ʻunivesi. Ka ko e lotu ki ai, te ne hanga mai leva ʻo ongoʻi ʻa e meʻa te te lau. Pea ngāue ʻa langi, ke tali ʻa e lea ʻa ha tamasiʻi hangē ko au. Mālō, mālō, Poasi.